Абе, ништа. Они испитуваше ме, испитуваше цел дан. Мајм се по судови, по милиције, по овој ми, оној ми натамнавам. Сецаше ме, бе, сецаше. Овој питуе, онај питуе. Али, на крај, Збори, слушам онај те ја. судија вика: Аха бе, миле, миле, што ќе правимо с тебе? Вика, миле пиромане. Вика, миле, миле пиромане и они сви, е, смејање, тој терав сир с мене. И вика, ајде пиромане, мандатну казну, вика, ќе платиш, ќе, не ќе те гонимо у кривицу, вика, него, вика, прекршајно, ја, права ти кажем, снајке, ја плашија сам се, да они мене не ми отмел пасош да ја не може се врнем у Шведску. Не само ја што би ми притребало правати? А? Ништа, ништа, само си нешто да разборим за судови. Гле што направи? Леле, снајке, да, овој све се запали, бе! Гаси, гаси, изнеси га напоје, изнеси га напоје! И скаче! Леле, живота ти немој више од мене да пушиш! Пусти у печку матру, немој да палиш од мене, кад тебе пуши ти се, иди изади на улицу, а немој ни у Авлију! На улицу и скочи на асфалт, тамо ја, право ти кажем, плашим се ти и јас хоќе запалиш. Тебе нешто, оќе те ватра, немој ту ќе ми запалиш куќу човеку, зашто да бъде, немој. Значи, жив ти ја, иди пуши напоје, Па ја не сам ја крив, па ти какве ове артишке ту раласи овдена, ја да загасна цигару и онда потпали се. Море во око би ти го угаси на цигару, јебала ти цигара. Што стане га? Кам сипе малка водицу, еве ти? На, сипни малка водицу, леле, што дим у целу кучу, леле! Тој све зависи и ти писони има ми на вучер сврзјак. Тој не може ни да отвори се прозор, тој дим ускача си што запалија си сметлишта, сад па и овде на дим дупло гушење, а ја па ангина пекторис ме гужи, не смем ни промају да пустим свече у кочиме мене. Ви мене као да ме мрзите, ја као намерно да загасија сам го у артију. Че леле, мајки, што е ово ми е? Ја, мене нешто потерало ме е да га јебем ја, да фрлим пикавац у сиров бор, он запалија би се. По тебе те никад не ни пуштало да би те потерувало. Што боке? Викам, не те ни попуштало да би те то прв потерувало. Ва, па, боке, немој такој, ја... Нел те малка срамота такој на цицу да родијано га причаш? Дал ме срамота? Па да ти кажем право, више би ми било срамота да по кути идем с празне руки. Абе, ја реке сам зашто, ја... Мислија сам да ти дадем неки динар. Да не сецам из Шведску чиколаде, ово, оно, да... Тој топи се, тој стопило би се све, ја... Сам мислија да... Овде да овие данови нешто ви узмем. Ти баш ме мене мрзиш. Ти зашто ме мене мрзиш толку? Ти као да мене сочи, не можеш да гледаш ме ја да... Може не сам ни треба да додим, ако па не, а? Ти одлучуеш ако па не, ако па да. Од кој ја знам да ли треба да додиш? Па не мој ти такој с мене кад дрзнеш ми се мене, овде на ми мрдне. Не мој такој, мене криво ми е. Ја чича сам ти. А, то што си ми чича, лал нека ти е. Че те цунем у чело кад умреш. А ти знаш чича да кod мене ни по баби, ни по стричевима. Чича, миче, готова прича. Ај, здраво, не могу си више да спавам с тебе. Але, але, але. Але, але, але.